Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Ing Deng Trok Amul Falcon Festival Catalon Ponchia Phan Turika Mamai Kesengpo Ni Pai Hini Pai Kunia Chiklo Ningkan Suri Hinira Inkorapli Ni Jang Karbi Anglong Lakha Ketom Chinthong Constituency Keparlo Umrukuntialong Non Kewangchi Ing Deng Trok Amul Falcon Festival Catalon Ponchia Phan Turika Mamai Kesengpo Pini Bangso Turika Mamai Kesengpo Nalong Aluhi Aman Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Tourism IC Ritesh Inghi Local MSC Avhijit Kro KSA Klembang Phu CYDC Klembang Phu Atum Pencheng Lok Kithek Kidingatum Chetong Dun Rinti Jasemet Pet Non Kivangji Ing Deng Trok Amul Falcon Festival Turikam Amai Kesengpo Nalong Ritesh Inghi Karbi Anglong Autonomous Council EM Aphansi Chedon Sarpen Chairman Arpu Pekponlo Son Thak Thaksi Avhijit Kro Local MSC Aphan Vice Chairman Arpu Pekponlo Sonsi Mir Jengkro President Madhu Chitri General Secretary Prosanto Inti Convener Jiam Chitri Co-Convener Andhuni Tiso Co-Convener Cultural Secretary Chinthong KCS Bikram Gautam Bidya Singh Hansi Jaidep Karki Volunteer Subcommittee CYDC Asong KSA Chinthong Branch Lapen Stage in Charge CYDC Team Water Subcommittee Kam Singh Rongphar Finance Subcommittee Robin Crow Khor Singh Rongpi Raju Batarai Lapen Market Subcommittee Bijoy Bay Ramesh Batarai Singh Ronghang Lapen Parking Subcommittee Basu Karki Anil Rai Publicity Subcommittee Hemari Rongphar Khor Singh Teron Longki Bay Lapen Aduntu Medical Subcommittee Goma Karki Romaki Pradhan Clara Maslai Lapen Exhibition Subcommittee Mina Hansepi Patma Thapa Borlongki Bay Lapen Decoration Subcommittee Team CYDC Alanglituma Phansi Chedon Sarpen Arpu Pekponlo Sonsi Kevangji Phaikunia Chiklo Niphai Crazy Krehini Lapen Cricket Home Arnisi Bangso 6th edition Amul Falcon Festival 2024 Aparman Padopon Popusi Bangso Turikam Amai Pen Chiparai Ponlo News Text Report Karbi Anglong News Channel Umri long apang sinili dak local MBC abujit pro kahai lapen Karbi lo Charlie asong tu mapan nilihin pen alang litu pancoro apang tangtung ate mane alang litu nili pam yang cingwai nang cingsai pen joini pinin nili dak nang lidu nongol aso adimalong lapen dak litum ke klemi asona dim tamelo pini dak MBC ke hai masini li pam dak tourism potential bang do lasi kaso puthak tapelo nilitum siama ke hai Dr. Biram Long hang kanalang li kencing mai cingsai pon polasi dak armor festival pu chotkali lasi ningkan kang thim ta nonitum dak tourism la community based tourism kaso ke claim panjia fan nilitum cisik pon la tan kadu gawe jong si cerap pito nilitum ro piten dak owi kimi tum sitamelo ilitum tourism people si pa develop nahi ma pa develop lo pulut itum hong chang dadam itum Karbi akorti itum sita melo dak mit hang adim chuklem dong lo pulut dak income source sita mewang ko rason tak tak sik adu be itum dak along ri long pat mesen lase andu se itum the phan dong se itum ning siwet pen klem nam lo pulut itum jing thora wasala pen Karbi Anglong sita melo isi nong nam mesen ason si itum tekono Kali sa Amul Falcon Festival ko mantua data sa non head jong itu reception committee kan kicingwai bangke 11 12 13 so ting besini tum cisik pon nang litum atheng no sini litum cisik sedang pon la pen litum ki claim da mi dolang la simo di furong suki long dam lo berarti si ini dak pene edun tunangi pulote litum Karbi lo Charlie asong atok denta litum cingwai cingsai pon tapi litum claim pon cerap ceto council kan masalah cerap ceto council bukali lo kadu gawe arat si thurko council tum cerap bang kenang sor lo council awe pulote Karbi Anglong nono mat ke thidunga program bang pachun elasilo la kali dak non owi kimi la pen dak Karbi lo Charlie asong tum tanang arjo abdun thibdu pulote anso se mesena son si tum tekwana ini itum kasing honai iam sarlo
tourist department ajin pen pini bang lo penan chin thong long tourist spot doan long pini paklang pom lo pen pena ba mat ni tum kulang lang pon thu lang pini kilang vumuat tarong telang pom vumuat tar mene vumuat terang kat itu lo pen pena tirwa po din damlang kada tirwa po adim lang nangi lapen hawang lapen lord chuti lapen bici krilong sama skim deng pon skim la mane ada ke tender ta koler lo lapen penana dim non kapacing tur poni lapen non ning koyang bong tirwa long mangke rock garden ing tu pon lapen non ning koyang bong November 20 penote rock garden na bangke tirwa long mangke ing tu pon pola bang lapen bici kri bangka Desember ciklo pen bangke ing tu pon hadak like 11, 12, 13 si doji la pen penenga bangke mostly environment program si doji anerlo bangke da umurukuti mate da phailang solong si doji da pilop phonglang solong si doji la pen ajo bangke musla deng do ponji la pen north east long kerona NGO pande invite si da nirtum la local gitu ka practice hormu la pen organic hormu pen tenglo dak nili tuma training pi NGO tum an lapen dak il tuma dak karbido khasi do gurkha do la tinta ajati tribes atum kopilo la pilo jinta tinta ajati tum kilun ke kan menjo kaddo ko dak paklang di lapen la felkon abo mate kaleng maha abo kosan si ka protect ni mahala support nitum dak pilo cingwa cing saita padu pon Anda kiasi kan mempater pi pon ni ladak peneng la bangsa apa pon. Kiasi pupilo dak angton nilitum kiasi Isi committee bang kenon nilitum dak council pen da lo kiasi pen da lo CYDC pen da dak mendak lokal la tum da angton cingrum persi isi felcon committee pu ke form lo Asam arlo prekjam a district along Catalon asonsi Karbi anglong along ta pinipen phatsa gora futsa Catalon ajai mek pangcheng Bharat Sarkar pen phaikuni ni phaike thomarni Assamese alamaphan classical alampu ke hogalong Assam Sarkar aning karong along pacheton dunsi Karbi anglong along ta phatsa gora futsa Catalon ajai mek hithi iroi apharman pinipen ke pangcheng pon aberta nangli Phatsa Gaurav Utsa Catalon Amai Lapen Karbi Anglong District Administration atum Paterpi Ponsi Pini Dipu Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along Phatsa Gaurav Utsa Catalon Ajaimek Pangcheng Ponlo Laso Aparman Phatsa Gaurav Utsa Catalon Amai Amai Phu Kam Singh Hansi Mai Chapahem Phu Ponsi Phatsa Gaurav Utsa Catalon Ajaimek Pangcheng Ponlo Phatsa Gaurav Utsa Catalon Ajai Mek Alamthi District Commissioner Sangpi Nirola Phang Chopi Pensi Kachetong Arada Phan Klar Dakpen Than Pajermi Pon Bangso Phatsa Gaurav Utsa Catalon Kicheng Si Ajai Mek Along Karbi Timasa Boro Tiwa Hei Hui Lapen Dokbang Hirbang Lamet Po Atuma Phan Ke Ajai Mek Sitami Dengpo Bharat Sarkar Pen Phaikuni ke thom arni Assamese alamaphan classical alampu ke hoka joksi Assamese alamalong khai krahini alam reng rapet nang chipu akemang pensi Karbi anglong along ta hithi iruya pharman Phatsa Gora Futsa talon ponpo pusi district commissioner pen pachingi po News Text Report Karbi Anglong News Channel Karbi Anglong pen chenglok te asamadang anta pinike ne bangke thapa Gaurav Utsav. This is a kind of festival for the people of Assam and especially for the people of Karbi Anglong. Athema ladake pinike thakha kulutang te iliti ladake Assamese Assamia det kalilo ba Bengali det kalilo Boro det kalilo Tiwa det kalilo kadok kale ilitum Karbi Anglong ke ana jatti Karbi pen chenglok la pen belek janajati gosti ke do ana tum tentapili lake ilitum mane isi festival la song aninga rong chipiarni athema isi a language isi a language lamjong se ilitum jong se dobudi ande ankele dunji bulutang te ilitum cepaduk nangji gak kom ne istame surihini an ilitum tok nangji
lun pustame tomo pustame ini tumba poetry pustame tok nanti tok an dan si cepat dupen an se di tum anang de le dunji la se asamis abhakata asamis language la kini la an alang itum pen prang prang ke tok ke langatum cepat dupen lam kurusat po lamet itum cepat duga join si kini asamis asamis language phanta security pilo security recognize kurilo lage roboti language hisab lo lapen classical language ta pilo lapen ilitum karbi ajati tum thanda especially karbi long ko tum an karbi ilitum ta song deng an kile dunjia phan ilitum ka to ka be tok bang tum an pen lampuru tum an pen telang se ilitum karbi language ta ko somse aprang padam ponan jimang lage ilitum bando ba be ko chapado ka nang so lapen ning khelo nang litum la bangso alam ta social media la pen paper long an sa sok pen ta sang po tema ini tum ta porno ini tum karbi language ta ang song an ka pale dun dia ini tum ini kita alam sila pulo la dala so program ke tin tarik kan no tarik an desi la pen mon atari ka bang especially atari ka bang te la tok bang tum ana phan kita me lam kurup tum ana phan same ini tum la da ni ka klap no program pa ti la da ke Ohomia de ta kan lo ka dun de ta ko lo Iwa, Boro, Dimasa, Nepal, itu kabe lampurup itu antan cetong tu lah dalam negeri kita dah nanti lapan kenapa nantang tu hai pulang ta hai tu. Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang tu.